मैं बहुत जल्द पाकिस्तान आ रहा हूँ। हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इंशाल्लाह आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शुक्र अल्लाह का, मैं भी ठीक हूँ। अभी हम तकसीम मैदान में हैं। हम अभी जा रही है इंटरव्यू लेने के लिए। दिल्ली शेरटुरुल में एक्टर है कुतलुजा, उसका सी नाम मेहमेद पाला है। अभी आप लोगों को मैंने पूछा था, इंस्टाग्राम में क्वेश्चंस है, आप लोग मुझे पूछ सकते हैं। आप लोगों के क्वेश्चंस मैंने उसको पूछना है, उसको हमने खाना भी खिलाना है, हमारी तरफ से उसको एक छोटी सी गिफ्ट भी होगा। इससे पहले हमने एमरे बशालाक गिनीज बे के साथ भी वीडियो बनाया था। थैंक यू सो मच फॉर योर लव। बहुत ही आप लोग अच्छा रिस्पांस दिया। इंशाल्लाह आगे आगे हमने एटरुल की इंटरव्यू लेने तक जाएंगे, ये मैं आपको वादा करती हूँ। तो अभी हम जाएंगे हमारी खाना पकड़ने के लिए तकसीम में कराची दरबार। उसके बाद हम हमारी डेस्टिनेशन में जाएंगे इंटरव्यू के लिए। आज तुर्की में फुटबॉल मैच भी है, ये सारी रात इसकी वजह से। येलो रेड का टी शर्ट आपको नज़र आएगा ना, इट मीन्स वो गलतासराय की टीम है। आज गलतासराय की मैच है, तो इतना रश भी है, लोग इतना ज़्यादा गाना भी कहती है। मैं भी गलतासराय का सपोर्ट करती हूँ बचपन से। इंशाल्लाह आज गलतासराय जीतेगा बाय द वे। अभी हम तकसीम से ये निकल जा रही है, उधर से हमने इस्किदार जाना है इंटरव्यू के लिए। अभी हम आ गया इस रेस्टोरेंट पे। मेरे बिल्कुल पीछे सी साइड है, लेकिन इधर से नज़र नहीं आता। हम इस्किदार में हैं। इस्किदार में बहुत अच्छा जगह पे है। अभी हम उसके लिए वेट करती हूँ। उसने मैसेज भेजा, बस मैं आने लगी हूँ। तो अभी हम उसके लिए वेट करती है, एक कॉफ़ी भी पियेंगे। हेलो गाइस, अभी मैं किसके पास हूँ? दिल्ली शेरटुरुल के एक्टर से कुतलुजा अल्प। असली नाम है मेहमेद पाला है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। क्या हाल है? मैं ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ। सुबह से इसको याद करती, इसने 10 दफ़ा मुझे पूछा मैं ठीक huu कैसे बोलूँगी। Öncelikle teşekkür ederiz röportaja geldiğiniz için. Bir de Türkçe olarak sorayım, nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben teşekkür ederim. Yani ben siz bizle röportaj yaptığınız için, bizi oradaki insanlarla buluşturduğunuz için. Çünkü orada çok fazla bir bize hayran kitlemiz var ve onlarla ulaşım, yani iletişim sağlamakta zorluk çekiyoruz. Her zaman gidip gelemiyoruz. Ya da televizyon programlarında her zaman bir Urduca çeviri olmuyor. Böyle programlarda bizim için çok güzel oluyor. Biz size teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için. मैंने काफ़ी ज़्यादा इंस्टाग्राम में पूछा, अगर आप लोगों का क्वेश्चन है मुझे पूछे। नाउ आई एम गोना आस्क योर क्वेश्चंस टू मेहमेद पाला। लेकिन बिफोर स्टार्टिंग हमारी छोटी सी गिफ्ट है, उसके लिए मैं वही उसको इंट्रोड्यूस करूँ। दिस इज गिफ्ट, Pakistan'dan size bir hediye. Thank you. Hatıra olarak kalsın, bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Pakistan'da çok meşhur bir cami, Çok güzel. Padişah Mescidi. Ben gittim buraya. Evet. Ne zaman gittiniz? İşte geçen yıl ben Pakistan'daydım. 16 gün. Buraları falan hep gezdik. Mükemmel bir yer burası. अच्छा, मेरे कि लास्ट साल मैंने पाकिस्तान चले गए हैं। 16 days उसने पाकिस्तान में रह गए, उसने ये सारी जगह भी देख लिया है। गुंदुज भाई ने खा लिया था, अभी कुतलुजा भाई भी खाने लगी है। समोसा, दिस इज वी कॉल्ड samosa. Evet. Yani peynirli, patatesli, bunları börek. Biliyorum, ben tarzı yedim bir şey. bundan. He already tried, now he's gonna try again. Özlemişim. He said, I miss it. Güzel mi? Güzel. Güzel. Puan verirseniz 10 üzerinden kaç verirsiniz? 9. 9 out of 10. Neden bir daha soruyorsun? 10 vereyim de. He said, क्यों दोबारा पूछते आप चाहते मैं 10 नंबर दे दूं? This is we called pakora. Akora. Pakora. Patates Bu. Patatesten yapılıyor. Böyle kızartıyorlar. Tamam. Kızartma tarzında. Baharatını sen mi az koydun? Normalde Hayır, böyle mi? Restorandan al. Ben yapmadım. İyi, güzel. How much? Kaç puan? Soğan var. Okay, onion है. 6. 6 out of 10.
Vay, Niye neden? üzüldün ya? Neden? Soğan falan var içinde ona. Ha. Çok baharat var. Actually spicy इतना ज़्यादा नहीं करती है. Evet. बिरयानी. Biryani. Biryani. Direkt puan vereyim 10. वो कह रहे मैं 10 दे दिया इस बिरयानी को. 10. 10? 10. 10. And the most favorite Pakistani dish kebab. Kebap. Kebab. Yes. Kebap yiyelim. Nasıl yiyeceğiz? Şöyle yiyeyim. Oh. Acı. Acı बहुत ve spicy. çok baharatlı. वो कह रहे बहुत spicy और बहुत मसाला है. Ben acı yiyemem, baharat yiyemem, soğan sevmem, sarımsak yiyemem. Oh. Oh. Spicy. And the last one, naan with the butter chicken. Tamam, Like buna tereyağlı tavuk. Aynen banacağım mı? sosuna. Acı mı? इसके लिए spicy. Hayır, no, not spicy. Doğru söyle. नहीं नहीं उसने कहा झूठ ना बोलो. Sorry but it was spicy. It means Mehmet Pala can't eat spicy. Öncelikle Mehmet Pala kimdir? Mehmet Pala insandır en başta. İnsandır ve şimdi burada Türkiye'de Uşak diye bir kent var. Küçük bir Uşak. şehir. Uşak, evet, Ege'de. Ege'de doğdum, büyüdüm, yetiştim. Üniversite için İstanbul'a geldim, üniversite okumak için. Üniversite okurken modellik yapıyordum. Damatlık katalogları falan çekiyordum. Foto modellik yapıyordum. Sonra bir vasıtayla sanat camiasına atıldım ve orada yoluma devam ettim. Aslında ben sosyoloji bölümünde okudum. Ama oyuncu oldum. Hiç aklımda oyunculuk falan yoktu. Tamamen işte bizde bir söz vardır. Hayat, yani kader insanı nereye götüreceğini bilemez. Yani insanlar konuşurken kader gülüşürmüş derler. Benimki de biraz öyle oldu. Yani aklımda hiç böyle aman ben oyuncu olayım, yapmak istediğim meslek bu falan değildi. Şans, kader. Tutunmuş bulunduk bu meslekte. 12 yıldır falan da devam ediyorum işte. Çok güzel. Peki Diriliş Ertuğrul dizisinde nasıl rol aldınız? O dönemde ben ilk sezon görüşmüştüm. Yani bu Diriliş Ertuğrul başlarken benim bir Bozdağ filmi, Tekten filmle bir görüşmem olmuştu. Turgut Alp karakteri için. O nasip olmadı bana. Yani Turgut Alp Cengiz Coşkun oldu. Evet Cengiz. Sonra ben başka bir iş çektim. O sırada 3. sezona kadar yani benim girdiğim sezona kadarki süreçte ben İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda oynuyordum zaten. Tiyatro oyunlarım vardı bir sürü. Osman Gazi diye bir oyun oynuyordum o dönemde. İşte Mehmet Bozdağ'la tekrar bir araya gelmemiz vasıtasıyla, bizim oyunumuzu izlemesi vasıtasıyla falan tekrar bir görüşme yaşadık. Bu sefer Turgut değil Kutluca diye bir karakter yazacağını söyledi ve bunun benim oynamamı istediğini söyledi. Ve şöyle dedi, yani bu en dipte başlayacak, çok silik bir karakter olacak ama çıktığında buralara gelecek, insanların kalbinde dedi. Dediği gibi de oldu. Ben ilk girdiğimde diziye Candar Bey'in arkasında duran bir muhafız, bir yaver olarak girdim ben diziye. Ama çıktığımda obanın en önemli unsurlarından biri olan Alpbaşı karakterini, yani kumandan olarak çıktım. Ya büyük bir işte yaverdim, Alp oldum, Alpbaşı oldum. Ali Yar'la beraber çok büyük işler yaptık. Adalet için işte yapamayacağımız şey kalmadı falan. Çok güzel, efsanevi bir karakter çıktı. Ali Yar'la beraber seyirci de bizi çok sevdi. वो कहती है कि पहले एर्तुगरुल ड्रामा स्टार्ट करने से पहले मुझे तुर्गुत आग का रोल आया. लाइक तुर्गुत आग का इनविटेशन पहले मेहमेत पाला को चले गए, लेकिन उसने कहा डेस्टिनी में नहीं हो गया, फिर मैं थर्ड सीजन में आ गया. Bir tane daha soru çok soruluyor. Diriliş Ertuğrul dizisinde unutamadığınız anılarınız nelerdir? Unutamadığım bir anım şöyle, aklıma çok var aslında da. Unutamadığınız ya da en zorlandığınız. En zorlandığım değil de gerçekten bir sahnede korktuğum iki tane anlatayım. Birincisi Turgut'la beraber Karacahisar Kalesi'ni fethedip oradaki komutanları öldürüp geri obaya sevinçli bir şekilde koştuğumuz 4 nala bir sahnemiz var atlarla beraber. Orada benim atımın üzengisi koptu 4 nala giderken ve
uçuruma doğru 4 nala gidiyordum ve bizim at seyisimiz var Kemal Ağa'da. O uçurumun önünde durdu. Çünkü benim bindiğim skandalda, bindiğim at da bayağı gözünü kararttı mı giden bir attı yani, anlatabiliyor muyum? Uçuruma doğru gidiyorduk. Uçurumun önünde ata tokat attı ve atın yönünü değiştirdi. Durmadı yani at. Oradan uçurumdan uçabilirdik. Birincisi o. İkincisi de bir aksiyon sahnesinde stunt ekiplerinden, yani aksiyon ekiplerinden birisi öldürmem gereken bir çocuk. Normalde işte kılıç şöyle sıyırdığında oradan bir efekt gelir ve ölür. Yer çamurluydu. Çocuğun ayağı kaydı ve kılıç buradan girdi buraya kadar kesti çocuğun ağzını. Bizim işlerimizde böyle şeyler oluyor. Bunlar çok normal. Bizim her yerimiz kılıç yarasıdır vücudumuzda mesela. Pakistan'a gittiniz, bir Pakistan turunuz oldu. Pakistan'a nasıl gittiniz ve Pakistan'ı nasıl buldunuz? Şimdi Pakistan'a özel bir davet üzerine gittim ben. Bir site açılışıydı. Yani büyük bir evler yapıyordu bir beyefendi. İsmini unuttum şimdi çünkü çok değişik isimler var orada. İsmini unuttum. Onu Pakistan ki naam बहुत मुश्किल है, मैं अभी प्रोनाउंस नहीं कर सकती हूँ. किसी ने मुझे इनवाइट किया, उसका नाम भी मैं तो भूल गया. O site açılışına gittik. Aynı zamanda işte birçok açılış, oraya gitmişken de organizatör orada birçok açılış, işte yemekli organizasyonlar vesaire gibi iş üzerine gittim aslında. Hem orayı görmek istiyordum. Aslında bizimki hem iş hem aşk gibi oldu yani oraya. Hem sevenlerimizle buluştuk. Öyle bir şansı verdiler bize. Bunun yanında da iş yapmış olduk. Peki Pakistan nasıl bir yer? Birincisi Türkiye'den pek bir farkı yok. İnsan olarak pek bir farkı yok. Şöyle, iki coğrafya insanı farklı dilleri konuşsa da aslında hissiyat açısından aynı olduğunu gördüm. Ortak değerlerimiz aynı. Çünkü iki Müslüman ülke sonuçta neticede. Ve çok sıcakkanlı ülkenin insanları. Evet. Buranın insanları da öyledir, oranın insanları da öyle. O yüzden bir zorluk çekmiyorsun. Mesela Peki tekrardan Pakistan'a gidecek misiniz? Bir planınız var mı? evet, bir belgesel çekmeyi planlıyoruz. Oraya gidip insanların evlerinde misafir olacağım bu sefer. Evet, biraz daha havaların ısınmasını bekliyorum. Şimdi yeni bir işe başlıyorum falan. Çok sıcak. Actually इसका एक और upcoming डॉक्यूमेंट्री है पाकिस्तान में. समर में दोबारा पाकिस्तान में आएगा, लोगों की घर पे चले जाएगा. इसके लिए वो लोग समर के लिए वेट करती है. Beni de çağırın. İnşallah. Ertuğrul dizisinde favori karakteriniz kim? Kutluca. Kutluca. Ya ben şöyle düşünüyorum. Çoğu karakter Kutluca'nın getir götürünü yapar yani. Anlatabiliyor muyum? Yani. मैंने उसको पूछा आपका एर्तुगरुल ड्रामा में फेवरेट एक्टर कौन है, उसने कहा कुतलुजा मैं हूँ. उसका फेवरेट ही वो ही है. Kutluca ve Aliyar diyelim ona. कुतलुजा एंड अलियार. Aliyar da çok दोनों favori, में çok भी güzel मैं, karakter. बहुत ही मेरे फेवरेट है. The most asking question. Çok sorulan soru. Evli misiniz? Değilim. He is not married. Değilim. Many people ask me, but okay, he is not married. Sizi Pakistan'dan, Hindistan'dan, Bangladeş'ten, birçok Asya ülkesinden insanlar Evet. izliyor. Onlara bir mesajınız varsa buradan iletebilirsiniz. Var. Bizi seviyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bana gösterdiğiniz sevgiden ve ilgiden dolayı sürekli mesajlar yazıyorsunuz. Yetişemiyorum hiçbir yere. Hakkınızı helal edin. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah sizin bize verdiğiniz sevgiye layık olabiliyoruzdur. Çok teşekkürler. Çok sağ olun hepiniz. Thank you so much everyone. मैं मेहमेद फला को, इंडोनेशिया एर्तुगरुल कुतलुजा को बहुत बहुत शुक्रिया कहना चाहती हूँ इंटरव्यू के लिए. Thank you so much for the interview and खुदा हाफिज. मैं बहुत जल्द पाकिस्तान आ रहा हूँ. बाजा ऑफिस.